Rumannan bon dia y feliz sabat. Awe manera Crystal a bisa ta un privilegio pa mi pa por trece e tema di awe meinta. Manera ya nos a scucha, awe ta e dia di enfasis di oracion di ministerio di hende muhe. Y e tema di awe meinta ta un tema cu a bini for di nos conferencia general, anto e ta titula Sende bo bida di oracion. El a wordo skirbi pa Linda May Lin Koh. Y awe meinta nos lo bay para ketu den e tema aki cu a bini y manera mi a bisa ta Sabat di enfasis di oracion. Pues segun cu nos ta bay analisa e tema nos lo ta bay tin seccionnan di oracion. E versiculo di meditacion nos a yele den dos Pedronan unu, tres y cuater cu ta bisa, Como cu su poder divino a duna nos tur cos cu ta pertenece na bida y santidad, dor di e konosementu berdadero di Esun ku a yama nos pa medio di Su mes gloria i ekselensia. Pasobra pa medio di esakinan El a duna nos Su promesanan presioso i maravioso, ku pa medio di nan boso por a bira partisipante den e naturalesa divino, ya ku boso a skapa for di e korupshon ku tin den mundu pa kousa di pashon. Un persona ta konta kon un atardi e tabata bishitando un amiga di dje pa hopi añanan kaba. Anto e tabata skucha e amiga aki kontando su problemanan, anto de bes en kuando ora e haña chèns e tabata duna e amiga aki algun palabranan di motivashon. Pero na final ora nan a terminá nan momentu huntu, e ta bisa ku e amiga a bis'ele, Dikon nos no ta hasi orashon? Esaki no ta hasi ningun daño. Awe meinte pregunta ta bini, Nos tambe ta relashoná ku orashon den e forma aki? Nos tin orashon djis komo un ritual ku nos ta hasi ora nos tin mester di Dios òf ora nos tin tempu pa orashon? Orashon, rumannan, ta un parti esensial den bida di nos kada unu komo kristian. Meskos ku halamentu di rosea ta pa bida, asina orashon ta tambe pa e bida kristian. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta yama bo danki. Danki kon bo por ta huntu ku nos den momentunan aki. Iluminá nos kada unu, Señor, i laga ku nos por tende bo bos. I asina, Señor, ku e tema di awe mehinta por tin un impakto pa trese kambio i sende nos bida di orashon. Esaki nos ta roga den nòmber di Hesus. Ellen White a skirbi tambe. Ku orashon ta un nesesidat, paso e ta e bida di e alma. Orashon familiar i orashon públiko tur tin nan lugá, pero ta e komunion sekreto ku Dios ta sostené e bida di e alma. Pues, nos por hasi orashon den públiko asina aki, nos por hasi orashon ora nos ta na kas ku nos famia, pero e orashon esensial si nos ke mira kambio den nos bida ta orashon personal di komunion ku Dios. Martin Lutero tambe ta afirmá lo siguiente, E no ta posibel pa ta un kristian sin orashon, meskos ku no ta posibel pa ta na bida sin hala rosea. Anto Kristu Hesus mes tambe ta invitá nos den Mateo diesun 28, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiegu. Rumannan, e ta un privilegio ku Dios ta duna nos pa nos por tin komunion individualmente kuné. E ta bisa nos ku nos mester bin den orashon, anto nos mester laga nos karganan serka dje. Anto Ellen White ta deskribiel di e siguiente forma. Orashon ta pa habri nos kurason na Dios meskos ku na un amigu. No ku esaki ta nesesario pa asina nos hasi nos mes konosí na Dios di loke nos ta, pero mas bien esaki ta pa permití nos risibí Dios den nos. Orashon no ta trese Dios abou serka nos, pero e ta hiba nos ariba serka Dios. Anto Mateo, Lukas i Juan. Tambe ta mustra kon esensial orashon ta pa nos bida kristian, anto e ta enfatisá e importansia ku esaki tabata tin den bida di nos Salbador, Kristu Hesus. Mateo ta bisa nos den Mateo 14, 23, I despues ku el a manda e multitutnan bai, e so a subi bai riba e seru pa hasi orashon. I ora nochi a sera, e tabata su so ayanan. Lukas ta deskribié den Lukas 6, 12. I a sosodé den e dianan ei ku el a subi bai riba seru pa hasi orashon. I el a pasa henter anochi den orashon na Dios. I Marko a pon'é den Marko 1,35. I mainta tempran, ora tabata skur ainda, el a lanta, a sali pafó i a bai na un lugá solitario i tabata hasi orashon einan. Rumannan, en bèrdat, orashon ta poder. Nos ta mira ku Hesus mes, kende tabata Dios, tabata dependé di un bida di orashon, di tal manera ku e por a risibí fortalesa for di su Tata pa kumpli ku su mishon. Orashon ta sende nos bida spiritual. Anto ora orashon sende un vlam den nos bida spiritual, esaki por impaktá nos bida, nos famia i tur esnan ku ta rònt di nos. P'esei awe meinta nos ta bai para ketu i nos lo bai eksaminá kuater manera ku orashon por sende nos bida. E promé ta ku orashon ta sende kambio. Apòstel Pablo ta rekordá nos ku despues ku nos aseptá Hesus den nos bida, e ta bisa nos den 2 Korintionan 5, 17, P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba, ata tur kos a bira nobo. Akinan e ta bisa nos ku nos mester kana den nobedat di bida. Pero hopi biaha, komo sernan humano, nos naturalesa pekaminoso tin e tendensia di bin ariba. Anto ta p'esei e ta bisa nos ku nos tin mester di nos Tata Selestial pa nos por kana e bida spiritual i lucha den e batayanan kontra e enemigu. Pues komunion ku Dios ta sumamente esensial pa salú spiritual, asina ku e por kambia nos pa nos por bira personanan mas amoroso, mas kompasivo i tambe mas enfoká riba nos mishon pa alkansá otronan. El a para ketu akinan tambe den e parti aki ku nos ta resa pa kambio den e Mateo 5, kaminda Hesus den sermon riba e seru a usa ehèmpel di salu i tambe lus pa splika su disipelnan anto ku e personanan ku tabata skucha na e momento ei kon su disipelnan por sende kambio rònt di nan. Mateo 5, versíkulo 13 ta bisa, Boso ta e salu di tera. Ma si e salu pèrdè smak, ku kiko lo e wòrdu hasí salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas, sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. I versíkulo 14 te ku 16 tambe ta bisa, Boso ta e lus di e mundu. Un stat situá riba un seru no por keda skondí. Tampoko hende no ta sende lampi pon'é bou di un kaha di midi trigo, ma riba un kandela i e ta lusa pa tur ku ta den kas. Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Akinan nos por mira ku Hesus ta pidi nos awe pa nos por ta salu pero tambe lus. Hesus su vishon pa nos bida ta pa nos por sende kambio dor di sende lus den skuridat i tambe dor di trese un smak di Dios den e mundu. Dios ta pidi nos pa nos ta konosí dor di e lus ku nos ta karga i e lus ku nos ta laga bria den nos komunidat i tambe den e forma ku nos ta biba di tal manera ku nos por ta salu den nos sírkulo di influensia. Tambe ta bisa nos ku si nos tin un aktitut negativo i si tambe si nos tin prehuisio kontra otro rasa òf nos nashonalidat, Dios ta esun ku por kambia nos den salu i lus unda parti ku nos ta. P'esei ta nesesario, rumannan, pa nos resa. resa i resa pasobra orashon ta sende un kambio. Na e okashon aki nos ta pidi e guerero di orashon, nos ruman Brother Wing, pa bin dilanti asina ku nos por bai den orashon pa pidi Dios pa segun ku nos ta buska pa ta un lus pa e komunidat rònt di nos, pa Dios mustra nos tambe e forma kon nos por supli e nesesidatnan di nos komunidat. Anto ku e orashon sinsero i honesto di David ku nos ta haña den Salmonan 51, 10 i 12, por ta nos orashon tambe. E ta bisa, Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. Ku Señor por duna nos un spiritu boluntario segun ku nos ta bai den un orashon ku nos ruman Brother Wing. Nos ta gradisí Señor pa e okashon aki. Si esnan ku por rudia, ta rudia. Nos ta bai humiyá nos mes dilanti di Señor pa nos por roga na dje. Nos, laga nos resa. Amante i bondadoso Tata ku ta mora den alturanan di shelu, bo nòmber so ta santifiká, glorifiká i alsá. Nos ta gradisí bo un bia mas, Señor Todopoderoso, ku bo a trese nos huntu pa asina ku nos por buska bo kara den e spiritu i bèrdat. Pa asina ku nos por haña di bo poder pa biba den e ora lat dje mundu aki, ku ya bo binida ta serka, kosnan ta sosodiendo i nos mester ta santu manera abo ta santu. Sin santidat nos lo no por mira bo. P'e motibu aki Bo a trese nos aki. O Señor Todopoderoso, Kreador di shelu i tera, riba Bo dia santu, e Sabat santu, ku nos por risibí di Bo sosiegu, bendishon i santifikashon, nos ta roga, Señor, pa pordoná nos nos faltanan. Purifiká nos, o Señor. Purifiká nos di nos orguyo, egoismo i mente engañoso. Manera Jeremías ba bisa nos esei, nos tin un mente engañoso. Ken por komprendé? I abo so por skuñé esei. Nos ta den e oranan, Señor, di e huisio pre-Advent. Promé ku bo bin. I nos tin e siman, Señor, simbóliko di skudriñá nos kurason, pasobra ta abo so por hasi esei pa nos, i ku pa konfesá tur nos pikánan pa nos no wòrdu kòrtá kitá fo'i bo pueblo. P'esei awe mainta, manera nos ta, transformá nos, o Señor. Yuda nos Pa ta hendenan ku ora nos sali for djakinan nos por ta kambiá total. Pa asina ku nos por siña transgresornan bo kamindanan i pekador pa arepentimiento. Pasobra si nos no wòrdu kambiá nos no por siña ningun hende ayafó. P'esei awe mainta nos ta Konbensí, pasobra konbensé nos di piká, huisio i hustisia. P'esei, o Señor, tene miserikòrdia di nos, duna nos un chans mas i yuda nos, o Señor. Ta nos orashon den nòmber di Jesucristo. Amèn. Amèn. Asina nos por a mira ku e promé parti ta orashon ta sende kambio. E di dos parti ta ku orashon ta sende speransa. Hopi bia nos ta usa e versíkulo aki ku ta wòrdu hañá den Jeremias 29, 11 te ku 13 pa sende speransa na otronan òf den nos propio bida. Jeremias 29, 11 te ku 13 ta bisa. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará. Plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. I boso lo buska mi i haña mi, ora boso buska mi ku henter boso kurason. E mensahe akinan di profeta Jeremias tabata un mensahe di konsuelo anto ku di resiguransa pa su pueblo ku tabata sufri atversidat ekstremo i tambe desesperashon. E relato ta konta ku e nashon a kaba di kaba di pasa dor di un invashon brutal anto ku e hendenan tabata konfundí. Anto e situashon ei, e ta bisa, no ta diferente for di loke nos ta pasando awe den mundu. P'esei e versíkulonan i e mensahe aki di Jeremias ta konta pa nos awe tambe. Laga nos djis pensa un ratu, por ehèmpel, riba e guera di Ukrania, kon e ta kousa hopi hende hui bai for di nan kasnan. Tambe nos por wak e gueranan na Afganistan i tambe e gueranan sivil ku ta tuma lugá na diferente suidatnan den Afrika. Den e suidatnan aki tambe nos ta mira ku tin hopi personanan, miles di refugiadonan ta sali bandoná nan kasnan, hopi di nan ta bai Europa i ta bai Nort Amerika pa buska un mihó bida. Den nos bida awe tambe, den nos mundu ku nos ta biba, tin hopi persona sin speransa i tambe den desesperashon. Algun otro faktornan ku ta kontribuí na esaki ta problemanan ku suplimentu di energia, inflashon i tambe divishon polítiko. Tambe nos ta mira oumento di desasternan natural, Krímennan violento, pobresa ekstremo i tambe desempleo. Tur esakinan ta hiba ku awendia den nos mundu tin hendenan ku ta buskando speransa. Tin hendenan ku ta pidi, ku ta anhelá ku mara nan por haña maske ta un repi òf un punta di speransa pa nan por tene na dje. Pasobra pa hopi awendia ta parse ku ya no tin speransa mas. Anto e ta bisa nos ku esaki ta nos momentu, esaki ta nos oportunidat komo kristiannan pa nos por aserká e hendenan aki i resa ku nan i resa pa nan. I meskos ku e mensahe di Jeremias tabata un mensahe di konsuelo pa su tempu, e ta un mensahe di konsuelo pa nos tempu tambe. E ta un mensahe ku nos por usa pa nos propio atversidat, pero tambe ku nos por usa pa duna otronan ku ta den atversidat speransa. Nos mester kòrda semper ku Dios no ta bandoná nos, ku Dios semper ta ofresé nos kada un speransa pasobra pa Dios nos ta stimá i apresiá. Nunka e lo bandoná nos, pero manera e versíkulo ta bisa, Dios kier duna nos un futuro mihó. Tambe akinan e ta ilustrá e relato di Pedro ora Pedro tabata den prizòn. Anto e ta bisa ku Pedro a wòrdu será pa motibu di predikamentu di evangelio. Anto ora Pedro a wòrdu será den prizòn, e ta bisa ku e pueblo, e iglesia, a bira desesperá, pasobra nan no tabata mira un forma ku nan por a saka Pedro for di prizòn. Pero e iglesia no a permití ku e nan desesperashon por a kita nan enfoke. E ta splika ku e iglesia, e rumannan a bini huntu, anto nan a hasi orashon ferviente. Nan a hasi orashon ferviente, anto Dios a skucha nan orashon, anto Dios a guia un angel pa a yuda i saka Pedro for di prizòn. Anto. E ta bisa ku e orashon ferviente di e rumannan aki komo iglesia ku a bini huntu a sende speransa den e liberashon milagroso di Pedro. Anto e apòstel Pablo tambe ku a sufri sota, karselashon i persekushon, ta rekordá nos den Romanonan diesinku dieskuater ku ta bisa, Pasobra tur loke a wòrdu skirbí promé aya a wòrdu skirbí pa nos instrukshon, pa dor di perseveransia i e enkurashamentu di Skrituranan nos por tin speransa. Pues kada bes ku nos lesa e Beibel i nos lesa e relatonan aki, nan ta. einan pará pa inspirá speransa den nos i pa nos por sabi ku nunka nos ta nos so, pero semper Dios ta ku nos. P'esei, rumannan, resa pa hende den krísis ta importante, pasobra hopi biaha hendenan den krísis ta buskando i tin mester di speransa. I ora nos resa ku nan, nos ta proveé nan konsuelo i siguridat. Por ehèmpel, e ta duna ehèmpel di, por ehèmpel, ora temblor sosodé òf ora tin inundashon, pero den nos kaso eseinan no ta sosodé mashá akinan. Pero algu ku ta sosodé últimamente hopi serka nos ta personanan ku ta pèrdè nan kas dor di kandela òf otronan ku ta asta pèrdè nan bida dor di kandela ora ku nan kas kima. E ta bisa nos ku esaki ta nos momentu komo kristiannan pa nos por aserká e personanan aki òf aserká e famianan ku a keda atras pa duna nan palabranan di konsuelo. Ta nos oportunidat pa nos por resa ku nan i pa nan. Niun hende den e momentu ei lo no bai nenga un orashon pa konsuelo. Ta p'esei nos mester usa e oportunidatnan aki pa nos por introdusí Dios na e personanan aki i laga nan sa ku Dios ta kuida pa nan. Ku apesar di e situashon ku nan ta pasando aden, ku Dios ta einan i ku nan mes tambe por resa na Dios i sabi ku Dios ta kla einan pa skucha nan. I e ta bisa tambe ku e orashonnan, nos por usa orashonnan bíbliko ku por duna konsuelo na personanan ku ta den krísis i duna nan fortalesa. Por ehèmpel, nos por resa e palabranan di Isaías 41, 10 ku ta bisa, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo, no desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Ki promesa maravioso, òf no, rumannan? No ta e mundu so ta pasa den desesperashon i krísis. Tin biaha nos tambe, apesar ku nos ta yunan di Dios, nos ta pasa den situashonnan i nos enfoke por kita un ratu de bes en kuando ku ta hiba nos den desesperashon. Pero laga semper ku apesar di esaki nos por bai bèk den orashon. Bai bèk i buska Dios i bai den Su Palabra. Nos a mira ku e teksto ei ta un teksto masha bunita ku Dios ta mustra nos ku nos no mester tene miedu di nada, no importá e situashon ku nos ta den, pasobra E ta huntu ku nos, E ta sostené nos pa semper. Tambe nos tin e parti di Romanonan 15 13 ku ta Pablo su orashon ku tambe nos por resa ku ta yuda sende gran speransa den nos bida. Romanonan 15 13 ta bisa, Awor ku e Dios di speransa yena boso ku tur goso i pas den kerementu, pa boso por abundá den speransa pa medio di e poder di e spiritu santu. Akinan e ta bisa nos ku nos mester kere i nos mester tin pas di tal manera ku nos por krese den speransa. Na e momentunan aki nos ta ban den un otro sekshon di orashon ku nos ruman Soraima ku lo bin i nos lo bai den orashon pa pidi Dios pa mantené pa yuda nos mantené nos speransa den Kristu Hesus. Ku e por kòrda nos ku nunka pero nunka e ta bandoná nos. Anto ku nos tambe por usa palabranan di Beibel pa duna konsuelo i speransa na esnan ku ta den atversidat i ku no tin speransa mas. Rumannan, e palabra speransa nos ta haña spera. To manera Isaías 40, 31 ta bisa, Ma esnan ku spera riba Señor lo haña forsa renobá. I awe meinta, rumannan, laga nos kòrda tur esnan ku ta falta e speransa pa medio di aflikshon den bida, nan por keda tòg ku e speransa di bida eterna. Laga nos resa. Bondadoso Dios, Tata Selestial, grandi ta bo fieldat. Señor di misericordia, awe meinta nos ta bini na bo, Señor, pa pidi bo pordona nos kami nos por a faya ku bo, Señor. Tata, hopi bia aflikshonnan, dolónan, sufrimentu, problemanan familiar, tantu kos ku ta pasa den mundu, Señor, ta pone ku hopi bia nos por pèrdè e speransa aki. Señor, ma nos ta konfia, Tata, awe meinta ku bo Spiritu Santu por bai na kada un, Señor, awe meinta ku. a pèrdè e speransa akí pa nan por e Spiritu Santu por konvensé kada unu pa asina ku nan por bin bèk na bo, Señor, pasobra ta den bo so tin bida eterna. Señor, abo so por renobá nos pakto bèk ku bo. Señor, abo yuda nos, pasobra e no ta fásil, pero nos ta keda konfia ku abo ta esun ku ta bai yuda kada unu di nos. Pa nos por keda ku e speransa, Señor, nos sa ku bo no ta gaña ni bo no ta laga nos bandoná. Ta p'esei nos ta konfia awe meinta ku abo ta keda ku nos i pa nos por haña e speransa ei bèk den bo Palabra ku tin asina tantu poder pa nos por bai biba ku bo pa semper. Nos ta gradisí bo, Tata, yama bo danki pa medio di JesuCristu. Amèn. Orashon ta sende kambio, orashon ta sende speransa. I e siguiente ta, orashon ta sende unidat. Akinanan el a hiba nos den e pasashi di Dos Krónikanan 30, unu te ku 13. Anto akinanan e ta papia di e selebrashon di Pasku, ora ku Rei Hezekias a yama henter e pueblo di Israel pa bini huntu na e tèmpel di Señor na Yerusalèm. E ta bisa ku e reino di Juda tabata den krísis, pasobra tur e otro reinonan bisiña rònt ei banda tur a wòrdu tumá den koutiverio dor di e asirionan. Anto rei Ezekias e ora ei tabata tin mester pa trese su reino dividí huntu den unidat. Anto e ora nos ta wak Dos Krónikanan 30 versíkulo 12 promé i despues nos ta bai versíkulo 14 ku ta bisa, Tambe e man di Dios tabata riba Juda pa uni nan kurason, pa hasi loke e rei i e prensnan a ordená pa medio di e palabra di Señor. E ta bisa ku e bini huntu aki a trese míles di personanan na Jerusalèm. Anto e personanan aki a permanesé durante shete dia huntu. Anto na final di e shete dianan aki e ta bisa ku e impakto riba e personanan aki tabata Ku nan tabata un frente uní. Nan a bira uní, anto nos por wak e ora ei, ora nan a uni, den versíkulo 14, kiko nan a hasi. E ta bisa, Nan a lanta i a kita e altarnan ku tabata na Jerusalèm, tambe nan a kita tur e altarnan di sensia i a tira nan den roi Kedron. Akinan e ta mustra ku nos, ora nos bini huntu, Señor por uni nos pa hasi loke mester wòrdu hasí. Ezekias no a invitá e pueblo pa bini Jerusalèm djis pa nan ta huntu òf djis pa selebrá e festival di Pasku. Pero el a bini nan pa bini huntu pa reuní komo un pueblo asina ku nan por a enfoká riba un mishon uní pa prepará pa e futuro di un momentu insigur ku nan tabata spera e atake di e asirionan riba Jerusalèm. Pero, den e parti di unidat aki nos por mira ku Hesus mes tambe a resa pa unidat pa su siguidónan, su disipelnan, ami i abo. Hesus a resa pa nos i nos por wak e orashon aki den Juan 17, 20. Te ku 23 ku ta bisa, Mi no ta pidi pa esakinan so, ma tambe pa esnan ku ta kere den mi pa medio di nan palabra, pa nan tur por ta un, meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. I e gloria ku bo a duna mi, mi a duna nan, pa nan ta un meskos ku nos ta un, ami den nan i abo den mi, pa nan por ta perfekto den unidat, pa mundu por sa ku ta abo a manda mi i ku bo a stima nan meskos ku bo a stima mi. Ki orashon bunita nos por mira den Beibel ku Hesus hasi pa nos! Hesus a resa pa nos por ta uní, pa nos por ta uní meskos ku E ta uní ku e Tata, i asina e mundu por mira ku nos ta sirbidónan di Dios. P'esei awe tambe, komo siguidónan di Kristu, nos tambe mester resa pa unidat, asina ku e grasia, kompashon i amor di Dios por mara nos huntu komo iglesia Pa nos sali i bai i kompartí e evangelio. Unidat, rumannan, ta e yabi pa alkansá e mundu pa Kristu. Ora nos uni, esei no ke mende ku nos lo no tin diferensianan. Nos por tin diferensianan. Pero, ora otronan mira ku nos ta un den Kristu apesar di nos diferensianan i ku nos un ta stima otro, e ta bisa ku esaki lo tin un mihó i un impakto muchu mas grandi riba nos evangelisashon. Ta pa e motibu ei ta importante i esensial, esta vital, e ta nesesario rumannan pa nos resa pa unidat. Esaki nos mester hasiel e tantu individual pero tambe komo iglesia. Nos mester resa pa Señor uni nos. Anto e orashon sinsero ta sende unidat, anto apastel apòstel Pablo ta urgi nos den Efesionan kuater, tres pa siendo diligente pa preservá e unidat di e spiritu den e vínkulo di pas. Un iglesia ku ta resa rumannan ta un iglesia amoroso. Ku Señor por yuda nos ku nos iglesia di Montaña por bira un iglesia ku ta resa. Anto spesialmente pa unidat. Pa kaminda ku por tin divishon, kaminda ku nos por tin kualke kos kontra di otro ku nos por uni komo iglesia i ku nos por bira un iglesia mas amoroso ainda i ku nos por ta un lus i salu pa e pueblo di Montaña aki rònt di nos. Sin orashon, rumannan, nos komo sernan pekaminoso fásilmente ta wòrdu tentá pa krea Fragmentashon, esta divishon, i tambe e ta hiba nos hopi bia na argumentá riba eshunan den iglesia, manera por ehèmpel e estilo di adorashon, e tipo di músika, hende muhé den liderazgo, i etsetera. Pero e ta bisa ku nos mester resa sin stòp. Nos mester resa sin stòp pa sende unidat komo un kurpa den Kristu, moviendo padilanti pa alkansá e mundu. Na e momentunan aki nos ta invitá nos guerero di orashon, nos ruman Noiti, pa bin dilanti i hiba nos den orashon pa unidat entre nos komo e pueblo di Dios, pa nos por stima otro di tal manera ku nos por tin un impakto mas grandi den nos evangelisashon na otronan. Nos ta gradisí Dios pa e oportunidat aki. Durante siman ami a resa pa ami promé pa mi por ta uní. Anto awe meinta mi kier a resa pa e unidat general. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos ta gradisí bo awe mainta, Señor, pa e oportunidat ku nos a haña pa por papia ku bo. Ta un oportunidat úniko, Señor, ku nos por papia ku un Dios asina grandi ku nos mente no ta komprondé. Ta p'esei awe mainta, Señor, nos a bini bo dilanti, nos ke pa bo duna nos un mente renobá, Señor, ku asina nos por stima un na otro. Señor, awe meinta spesífikamente nos kier a resa pa unidat. Unidat den rumannan, pasobra bo miserikòrdia ta pa semper. Unidat den iglesia, pasobra bo miserikòrdia ta pa semper, Señor. Unidat den famia, pasobra bo miserikòrdia ta pa semper. Unidat den esposa i esposa, pasobra bo miserikòrdia ta pa semper. Awe meinta, Señor, nos kier a pidi unidat den tur área, pasobra nos ta sinti nesesidat di dje. Ta p'esei nos ta bini serka Bo. Abo so nos tin pa trese e unidat ei. Ta p'esei awe meinta, Señor, nos ta bini, no pasobra nos ta bon, no pasobra nos no no nos meresé, pero nos ta konfia ku e loke ku Bo a hasi baha bini na e mundu aki, laga Bo komodidat aya, Ta pa nos aki awe, Señor, por por ta bibu, por biba e bida ku Abo mester a biba. Danki, Señor, nos ta yama Bo den e dushi sagrado nòmber di Kristu Hesus. Amen. Pues, rumannan, nos a mira tres área kaba. Rumannan ta kòrda kua nan ta? E promé ta, orashon ta sende kambio. Di dos, orashon ta sende. I di tres, orashon ta sende. I nos ta pasa pa e último parti ku ta orashon ta sende pordon. Bo a yega di wòrdu heridá dor di un persona ku a kousá bo pa bira un persona vengativo, amargá i kibrá? E ta posibel pa pordoná un amigu ku a plama un mentira tokante di bo? Òf e ta posibel pa bo pordoná un tata abusivo? Òf asta pordoná un ladron ku kisas a mata bo mayornan òf un ser kerí di bo? Rumannan, komo sernan pekaminoso e ta imposibel pa nos pordoná. Pordoná ta fásil pa bisa ku pa hasi. E ta fásil pa nos bisa pordon, pero e ta mas difísil pa di bèrdat nos pordoná. Sinembargo, Beibel ta identifiká personanan ku a pordoná otronan, anto e relatonan aki mes ta un inspirashon pa nos. Por ehèmpel, e ta papia di Hosé den Génesis sinkuenta binti, kaminda ku Hosé Hosé a pordoná su ruman hòmber ku a bend'é na sklabitut. Tambe el a papia di Esteban, ku a pordoná esnan ku a piedr'ele pa motibu ku e tabata prediká e palabra di Dios. Anto e ta mustra nos akinanan den Echonan shete, 59, 60, ku segun Esteban tabata muriendo el a resa na Dios bisando, Señor, risibí mi spiritu. I el a kai na rudia i a grita na bos haltu, Señor, no tuma e piká aki di nan na kuenta. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a muri. Esaki ta Dios so por a obra esaki den bida di Esteban. Siendro piedrá na e momentu ei, el a resa pa Dios no tuma nan piká na kuenta. E no ta algu fásil, e ta algu ku, manera nos a bisa kaba, ku komo sernan pekaminoso nos no por hasi. Solamente pa e grasia di Dios nos por yega na pordoná otronan. El a duna tambe e ehèmpel di Hesus. Hesus tambe a pordoná su persiguidónan miéntras e tabata kologá na e krus. Nos por imaginá esaki? Kologá na un krus Pa algu ku bo no a hasi, pa por nada, anto bo ta pidi Señor pa pordoná esnan ku a kologá bo na e krus. Esaki ta únikamente Dios por a hasiel. I nos ta ban wak Hesus su orashon den Lukas 23, 34, ku ta bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Tambe Hesus a bisa bon kla den Mateo seis, 14, 15, ku si nos ke wòrdu pordoná, nos tambe mester pordoná. E ta bisa, Pasobra si boso pordoná hende nan nan transgreshonnan, boso Tata selestial tambe lo pordoná boso. Ma si boso no pordoná hende, boso Tata tampoko lo no pordoná boso transgreshonnan. Pues, rumannan, e ta importante. Si awe meinta nos ke pa orashon sende pordon den nos bida, e ta importante pa nos resa na Señor pa e yuda nos pa nos por pordoná esnan ku kisas a hasi kualke daño na nos, di tal manera ku nos tambe por risibí Señor su pordon. Pordoná otro ta un parti nesesario ora nos ta bisa ku nos ta un kristian. Si nos ta bisa ku nos ta un kristian berdadero, pordoná otro ta nesesario den nos bida. Sinembargo, pa pordoná ta hopi difísil. E ta natural pa nos pa ora ku un hende hasi un daño na nos, ku nos ta anhelá òf nos ta deseá pa e otro hende por paga pa loke el a hasi na nos. Pero, laga nos wak kiko Elena White ta bisa nos den e siguiente sita. E sita ta fuerte, anto laga nos para ketu na dje, pasobra e ta mustra ku no tin hustifikashon pa nos keda sin pordoná. E ta bisa, Nos no mester pensa ku a ménos ku esnan ku a hasi nos daño konfesá e malu, ku nos ta hustifiká den mantené nos pordon for di nan. Sin duda, e ta nan parti pa humiyá nan kurason dor di arepentimentu i konfeshon. Pero, nos mester tin un spiritu di kompashon pa ku esnan ku a ofendé nos. Sea ku nan konfesá nan falta òf nò. Nos a kapta e mensahe? Ke men di e no ta dependé di si e hende a konfesá su falta na nos sí òf nò pa nos pordon'é. E ta bisa e no ta hustifiká pa bo bisa ku e hende no ta rekonosé ku el a faya kontra mi, p'esei mi no ta pordon'é. E ta bisa nò, nos mester Pordoná otro sea ku nan konfesá nan falta sí òf nò. Un dia tabata tin un mucha hòmber hóben, laga nos bisa su nòmber ta Jim. Anto e ta bisa ku Jim a bai serka su pastor, anto el a konta su pastor kon el a wòrdu abusá dor di su bisiña ora e tabata un mucha. Anto e ta bisa ku su mayornan no a mustra niun klase di komprondementu i amor pa kuné. Anto Jim awor den su hubentut e ta hañ'el tin ku lucha ku su propio doló. El a bisa ku el a bin ta resando na Dios i tambe el a papia ku un kapeyan. I tambe el a konta dos amigu di dje, el a pidi nan pa nan tambe yud'el resa. Pues tur dia Jim i su dos amigunan tabata resa na Dios. Nan tur tres tabata resa pa Dios por yuda Jim laga bai for di su amargura di pasado. Anto e ta bisa ku Spiritu Santu Poko poko, pero den un forma konsistente, a bin ta yenando Jim su kurason. Anto finalmente Jim tabata kapas di bai serka su mayornan, anto el a reuní ku nan. Pues akinan den e relato aki nos ta mira ku ora nos resa na Señor ku un kurason sinsero, si realmente nos ta anhelá pa tin pordon den nos bida, Dios lo duna nos e poder pa asina nos por pordoná otronan. Si nos hasi orashon, orashon ta sende pordon, pasobra E lo duna nos e poder for di nos Tata Selestial pa nos por tin un kambio den nos bida di tal manera ku nos por laga bai for for di nos heridanan i tambe yuda nos pa pordoná. Tambe e ta bisa ku si nos rekordá nos mes Kon Dios a pordoná nos den Kristu Hesus ora ku nos no tabata meresé esaki, esaki por yuda nos tambe pa pordoná otronan. Pues ora bo kòrda ku Hesus mes a pordoná nos, apesar ku nos no tabata meresé esaki, kuantu mas nos tambe tin ku pordoná otronan apesar ku nos ta pensa ku nan no tabata meresé esaki. E ta duna nos dos promesa den Beibel ku por yuda nos pa semper dependé riba Dios pa duna nos e grasia i amor pa praktiká pordon. E dos promesanan aki nos ta haña nan den Filipensenan kuater diestres i Romanonan 12, 21. E ta bisa, Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi fortalesa. Pues si nos pensa ku Hesus ta esun ku ta guia nos bida, ku Hesus ta esun ku ta na kontròl di nos bida i ku Hesus ta esun ku ta duna nos fortalesa, nos por pordoná otronan tambe. Romanonan 12, 21 ta bisa, No laga malu vensé bo, ma mas bien vense malu ku bon. E no ta fácil. Hopi bia nos ta mas kla pa paga malu ku malu. Pero e ta bisa, Beibel ta bisa nos pa nos no laga malu vense nos, pero mas bien vense malu ku bon. Nos mester resa na Señor pa poder pa nos por pordoná. Pero banda di esei nos mester resa na Señor tambe pa esnan ku a heridá nos. No simplemente pa nos por pordoná, pero nos mester resa pa esnan ku a heridá nos tambe. Anto den Mateonan sinku, 44, Hesus ta ordená nos Pa stima boso enemigunan, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso. Kuantu di nos por hasi esaki realmente? E ta bisa nos por hasi el esí, basta ku nos ta konektá na Señor i nos pidi Señor e poder pa por pordoná otronan i segun ku nos ta resa pa esnan tambe ku ta hasi nos daño. Nos mester pidi Dios pa revelá Su amor na esun ku a ofendé nos, anto pa E por kita for di nos e amargura i e sentimentunan negativo ku nos por tin pa ku e persona. Nos ta bai den e sekshon di orashon pa e parti di pordon, i na e momentunan aki nos ta pidi nos ruman Irene si e por bin dilanti. I e ta bai resa pa e parti di pordon pa Señor por duna nos gracia, amor i poder pa pordoná otro meskos ku Dios a pordoná nos den Cristo Hesus aunke nos tampoko tabata meresé pordon. Laga nos ba nos kabes. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, nos ta bini bo dilanti. O Señor, nos ta bini, o Señor, manera nos ta. O Tata, ku tur e faltanan ku nos tin serka Bo, ku falta di poder, ku falta di amor, Señor, falta di pordoná, nos ta bini Bo dilanti, o Señor. Pasobra nos sa ku esakinan, Señor, nos no por hasi nan di nos mes. Nos tin mester di Bo grasia, nos tin mester di Bo poder, nos tin mester di Bo amor, Señor, pa nos por bai serka esnan Pa a ofendé nos, i Señor, pa nos por pordoná nan tambe lokual ku nan a hasi na nos. Yena nos ku Bo grasia i ku Bo amor. Yena nos, Señor, ku tur e zelo ku Bo tin, o Tata, pa nos por hasi esaki na Bo fabor. Tata Santu, den momentunan aki, por ta den nos mente, Señor, nan pikánan ta bini nos dilanti, e hendenan ta biniendo nos dilanti, o Señor, ta e oportunidat ku Bo ta duna nos kada un, Señor, Pa nos por hasi esaki na e momentunan aki. Señor duna forsa, duna balor i no laga nos bai riba nos mes forsa, sino nos bai riba esun di bo Tata, pa esaki por bira un éksito den nos bida. Keda ku nos, iluminá nos, ta nos pidimiento awe mainta, den e dushi nòmber di Cristo Hesus. Pues rumannan, awe mainta nos por a mira Den e tema di awe meinta ku orashon por sende nos bida. Orashon por sende nos bida spiritual. Nos a mira e importansia di hasi orashon. Nos por a mira esaki for di pasashinan bíbliko i tambe for di spiritu di profesia ku ta mustra nos ku komo kristiannan nos mester tin un bida di orashon. Nos mester tin un bida di orashon di tal manera ku orashon por sende kambio, orashon por sende speransa, orashon por sende unidat i finalmente orashon por sende pordon den nos bida. I pa finalisá mi kier a duna rumannan sinku benefisio spiritual di orashon. Unu, orashon ta hala nos mas serka di Dios. Orashon ta kapasitá nos pa resistí tentashon. Orashon ta mehorá nos salú mental. Orashon ta oumentá nos gratitut. I finalmente, orashon ta desaroyá den nos un karakter mas manera Kristu. Awe meinta mi kier a puntra na kada unu, Lo bo ta deseá na hala mas serka Dios? Lo bo ke resistí tentashon? Lo bo ke mehorá bo salú mental? Lo bo ke oumentá den gradisimentu i ta mas manera Kristu? Pa esaki, rumannan, orashon ta nesesario, pasobra realmente orashon tin poder. P'esei, no laga nos neglishá e komunion diario aki ku nos Tata Selestial, pasobra orashon ta e yabi prinsipal pa e búskeda kontinuo di santidat di bida den Kristu Hesus. I finalmente, orashon persistente por sende kambio, por sende speransa, por sende unidat i por sende pordon den nos bida individual i tambe den nos iglesia. Bo ta deseá di laga Dios sende kambio den bo bida awe meinta? Lo bo ke resa pa speransa, unidat i pordon den bo bida? Bo ta dispuesto na komprometé òf rekomprometé bo mes na un bida di komunion diario ku Dios? Na e momentonan aki, segun ku nos lo bai skucha un kanto spesial titulá Sigui Resa, Pray On, mi ta kere ta un bon oportunidat pa nos kada unu por meditá riba e palabranan di e kanto. Anto segun ku nos ta meditá riba e palabranan aki, laga nos hasi un orashon personal na Señor pa Señor por guia nos pa ta persistente den orashon kuné i pa nos por eksperensiá un bida di orashon ku lo wòrdu sendé i asina obra kambio, speransa, unidat i pordon den kada un di nos su bida individual i naturalmente tambe e ora ei den nos iglesia. Laga nos skucha e kanto i meditá i hasi orashon den nos mes.